Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий. Таханлерчу дийнахь даге дӀабовла беза. Массеран цхьа барт хилла, иймане волу, иймане веана, гӀазот дан деза массеран. Иштта ала дара-кх сан. Хьан ма де а. Да, аьлча башха хета, вон ма дац. Тахана чу веанарг мостагӀа вуй хиъна, ша верриге а. Иштта барт хилла, мостагӀчунна дуьхьал ваьлла Дала ийман чохь ша верриг нисвелла, бала дӀабаккха ма гай-кх вай веза. Дала аьтту бойла.